lah denai katokan denai hanya orang biasa tiadu haratonan kadipanggakan tapi rasa cinta pasti ada. Berjanji sahidui nan jo samati tapi nyatanya apa nan tak jadi janji kini tinggal janji. Canda mai dan bulan di langit tinggi, manolah mungkin denai marahin nyoho. Namun denai tabang sayo tak punya kabar lain diri dan tidur apalah kadayo diukia si kayu jati dibantu anak baharago lah seso di dalam hati dia mungkin biasa diukia si kayu jati dibantu anak baharago lah seso di dalam hati dia mungkin biasa. Berjanji sahidui nan jo samati tapi nyatanya apa nan tak jadi janji kini tinggal janji. Canda mai dan bulan di langit tinggi, manolah mungkin denai marahin nyoho. Namun denai tabang sayo tak punya kabar lain diri dan tidur apalah kadayo diukia si kayu jati dibantu anak baharago lah seso di dalam hati dia mungkin biasa diukia si kayu jati dibantu anak baharago lah seso di dalam hati
adik mungkin biasa.